Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong marin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Webes, petsa 30 na kan bulan kan Septyembre, taong 2021. Kami liwatan sa indong makakairiba, dagi ba? Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Ang sa indong Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Oral Mismo! Ngayon na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi as in 88.7 Radyo Ragon Birac, Catanduanes. Live na live kitang nadadalan or naiiling sa Facebook page kan mga minasunod. Action Ko Center, Action Ko Online TV, ako Bicol Party List, asin sa mismong Facebook page kan sa tuyang namumutan na kongresista na may bulawan na puso, Congressman Zaldico. Kaya pwede ka mong mag-comment, magpaabot kan sa indong mga reaksyon, opinyon, magpa-shoutout na. Siyempre pa rin na pagkahapon sa satuyang 1,600 viewers as of this time, partner! Oy, partner! Mura mo ng kulay tanong yan na Kaya duwa. it's green and yellow. Yellow-green. Yellow-green. Mapresko sa pangiling, partner, and siyempre Kung pa, sa mangga partner, ika ang dahon, ako ang bunga. sala, partner. Kan hinog na mangga. Pwede man, partner. Yan. Ako ubal pa sana. Ika inog na. Iyan, inog na. Ibig sabihin, aki pa ako, ika medyo ano na. Day man ika ubal pa pero sa ibong na side may kinigkiban ki paniki. At hindi kami natauning example, partner. Ibig sabihin kayan, partner, talagang an sa tuyang pag-ibahan, partner, mahaloy pa. Tangarig day kita magkompetensya, magkaibang protest kita. Sige. Ika mangga na green mangga. Ubal. Ako hinog na santol. Yellow. Pwede. Aya. Tapos, ano pan mga yelo? Pag inalon mo, anto lang kaninog na santol. Ato lang, pisog. Pisog. Matubo yan dyan. Dahil, pag liliwas mo, ang pisog Bako magiraray. lang, masasakitan ka for sure.
Diyan mo na mailing partner ang tibay kan sa imong ginhawa. Yeah. Partner ko niya na pagkahapon, huli ta supposedly partner sa agaan pinakalas ining plaso partner kan voters registration. Alagad gani partner sa data pinaglalauman. Ako munyang kuta dapat Ah. sa 30. Dahil man 31 ang September. 30 tama partner. Sabi ko na Ako nagurumdum ni 31. Ikaw paralagan mong 31 ang September. Pag-iisip ko kaya partner. So ibig sabihin ngunya na aldaw Sweldo nindo. kadakulan maugma. Sweldo nindo. Yan. Di partner. Oh. Dahil ngunyan ang plaso ko ta na kan voters registration kaya lang partner. Tinauan ning extension. Oo. So, sarong bulan naman partner hanggang Oktubre 30. Ayan. Ayan. Alagad, siyempre sa aga filing na hanggang pitsa 8 dahil man registration. Yan. Siyempre, Marisum tatawan. siya pitsa 9. Tatauanin GIA partner. So, pinakaano talaga na filing of Certificate of Candidacy. Yan. Hanggang 31. 31. Sabi ko na sa imo partner. Linaagan mo kit Ngunyan. 31 sa September. Hinalian mo man kit 31 sa Oktubre. Dispensa pasensya partner. Tao lang. Yan ang sinyalis na ika nagugurang na partner. Ayo, same with you partner. Dahil, October 11 to 31. yan. Kasi partner, so filing of COC October 1 to 8. 1 to 8. So 9 that is Sunday. So pangalo. 10 Ay, Sabado ang 9. 9. Tapos so 10 partner Domingo. Lunes 11. Ah. Okay? Maliwanag iyan. Para tabangan Kaya kita ngunyan. aram mo, kaya nalilibong kita, dapat may kalendaryo kita diging nakula. So, kalendaryo kan ako before. Ayan. Nakula. Correct. Partner, ngunyan tanganing tauan kita ni na dugang na impormasyon. Ayun, ikaw man palang duman. Kung ano ang Digital. ano ang magiging sistema partner kan liwat na pagbukbukas kay ini asin itong mga dugang pang mga pangapudan kan Comelec. At saka kung may mga nagpa-schedule na kan mga mapile kan COC sa Yan. And kung si isa na so mga darakulang pangaran Ako partner nagkuha na ako nakuha na. partner, nagkuha na ako. Ay, may nagsugo man sa kasay mo. At amon ta na sa linya si Attorney Aurea Bubunaw kana Comelec partner. Ay, nata na palsok partner. Sorry. Na napindot ta partner apo nang tagiraray. Iyan ang pagsasabi partner live baga kita partner. Yan. Kaya minsan igo kita ning mga dikit na Wag, aram mo partner, dahil ka matakot na magkamali. kasi sa pagkakamali dyan mo Sapagkat makukuha tayo ay ang tao lamang. pagtatama. O sige, pasensya tabi, attorney, napindot ko tabi. Attorney, maray na pagkahapon tabi. Live po kita sa tabang ora mismo, digdi tabi sa Action Co Center. Hello po, kumusta po? Ayos lang po, Maraming attorney. Pag nadadawag ko ang busis ni Attorney Aurea, talagang maliputok, ano yung partner? Magianon. Ako, pag nadanang ko ang boses ni attorney, garo baga, dahil lamang apektado na grabe ang nagpipila sa Oh, Comelec. garo daing katanglayan. Garo daing katanglayan. Yan. Kumusta po, Attorney? Ang voters registration tabi? Voters registration po, sa sinabi po nga ni Nindo, extended na po kita, October 11 to October 30. Lunes hanggang Biyernes lang po, alas 8 ni hanggang alas 5 ni hapon. So yun po ang extended. Tama Dahil ako, naaraman partner, po hanggang ito, pitsa 30. Hanggang pizza 30. Sa lang po. Naraman po na extended, kaya dit na naman ang tao sa mo. Yan! That's the, ugali kan mga Bicolano. Maralaylo na naman. Yes, Mapirila naman yan, attorney, pag mga pizza 25 na kan Oktubre. Dahil po, mga pizza 28, 29, 30. Yan po. Sa bagay, aram mo, attorney, hanap buhay pala ng pagpaparehistro mo niyan. Nata na naman. May talent fee. Naraman ko. May talent fee. May libre pang sakayan, may talent fee. May nagsusundo partner. May nagsusundo, may Sundot nagatod. atid. Tapos may chicken... Burger. Bakong burger. Chicken with rice. Joy, yan. Ikaw man daw partner. Yan ang saraw sa mga Kaya, paagit ang aning maigan habuman yan. ang ibang mga nagpaparehistro, attorney, habuman magkusa magyan. Nag-aalat kan, kumpas kan, may masundo, may maatod, buda may paburger, Ikaw talaga buda may partner. mapa. Pero realidad, Attorney Tabi, kumusta tabi ngunyan? Ano ang magiging sistema? Kasi inibaga tabi na October 1 to 8, ipinagtalaan tabi yan sa filing of COC. So, ngunyan tabi na extendido ang voters registration, ano tabi ang magiging sistema? So, sa October 1 to 8 po, iba na po doon ang October 2, Sabado, October 3, Domingo, bukas po opisina namin para po sa pag-receive kang COC, kang sa itong mga aspirant na kandidato. So, puon na po sa aga, attorney. Puon po sa aga, pwede na mag-file. Pwede na, pwede na po. So, ibig sabihin, bukas hindi Sabado, Domingo, Oo, partner. wala yan. Dahil pegalo yan. Dire-diretso po, alas 8 nin agang alas 5 nin hapon. So, ang pakihurong ko na naman, araw po sa mga register,
Bako po magsurusuwa na naman sa Pizza 8. Ay, buinas kaya, Attorney, buinas kaya buenas. na Pizza Sa Utso. pungsoy, baga patataas yan. Numero Bakit ang 8. sa puso, talaga po nasa isip ta na po bagang last day, human ang mga aspirante ta. Sana po maisip ninda Tapos na ko yan, ano nang- Attorney, nagtitiriknikan man kaya yan mga teknik yan, nag-aarabangan kan kung may mapile papasiriguruhan. Yun po, pero para sa ako, kung gusto mo talagang mag-file, natapaman po, dependent ka. At saka kung nagtutubod ka, Attorney, na magana ka, dahil purpit sa dyan. Oo, kasi ang aram ko, may mga nag-appear day man na nag-file during the 8th day. Diba? Pizza 8. Ako nga, pag maisipan ko saga, alas 6 po, sir, paduman ako. Correct. Ang ano po saan, gusto ko baga kang putante. Oo. Yeah. Dawa, pichaw-chow ka pang mag-file kung habo ka magkambutante. So, ang pagkakaroon ba ng inigo, kasi pa masyadong dependent sa oras. Maski ka pa Pizza Utso mag-file partner, kung medyo day ka manggipang pasiring, Correct. sigurado pierde. Ay, daw ito si Attorney kasi sa... Attorney, Oh, duman po sa mga mapile, ano ang mga importante na dapat nindang tandaan? Baka kada bis baga may nagdadyan kung minsan day piga ako ang COC, medyo may mga kulang-kulang. yung ano po, ang piginggan me, ang gabusta aspirante, na bago magdigde, magpasugo na muna kitawo para ma-check mo muna. Tanayin day mabuyo. Sa panahon po niyan, pwede kami day may ako kunan sa indong COC, kung day po ang kompleto, kung may kulang puan. So, dapat completely filled out, areglado po, day kaming may masabi, may notaryado, may pirma gabos, completely filled out ang COC, may CONA, kung may partido ka. May documentary stamp. Correct. Attorney, as of this time, tabi, pero na ang mga nai-release or nagkuha tabi dyan sa indong opisina. Hindi COC. Downloadable man yan, di ba? Pero sa nagdyan personal sa indo tabing opisina. Date lang po, mga 10 lang po kayo nagkuha. Pero ang takol po siguro siya pong ma-download na lang po sa website. So, pakiulong ko lang, i-download po din doon lang bond paper back-to-back poan. So, yun po ang dapat na forma para bago i-submit sa mo. So maliwanag dapat long. Paano tabi Attorney kung ang bakulong, ano yan, disqualification? Ano tabi yan? Yan man ang Balik na lang sinda outro. yan man ang kuyan partner, yan man ang risk pag download. Kung minsan kibang, tibang, medyo kwan. Day, tama man yan minsan sa pag-print. Minsan nasasala lang kasi minsan nakasalang A4 instead of long. Oo. Sa liwat tabi na pagbukas ka ni Attorney, may mga ilalaag pa din ba tabi kitanin mga ang satellite registration sites? Time po. Opo. Kasi Sa pagpaparehistro. sa pagpapadagos sabi ka ni extendido baga tabi ini sa October 11. So posible ba tabi na maibubugtak pa kitang mga satellite registration site or diyan na mismo sa indong opisina balik kita tabi sa opisina? Sa opisina na lang po, sa opisina. Dahil na po kaming, ika po. Oh, so yun partner, maliwanag tanganing. Dahil na po kaming satellite registration. Sa opisina lang po kita. Ayun. Okay, so mas maray siguro na diyan Attorney. Pero ngunyan tabi Attorney, kumusta tabi ang mga ginagamit ang mga machine? Ang mga machine po, kinuha. Sufficiente ba? Ang aram ko kaya, duwa tulo sa natabian sa tuyang nagagamit na machine. Ang allocation sa kada munisipyo, yun man po talaga. Yun po lang ang allocation. Okay. So, Attorney Gua Patabi, may epekto ba sa guidelines kan voters registration and filing of COC ang pagdeklara tabi in COVID alert level 4 digdi tabi isa sa tuyang probinsya? Ano po? Opo. May ba tabi ini? May epekto ba tabi ining bagong guidelines kan initabing pagdeklara kan ko? Sa ICF protocol, ano ko lang po ako po sa eksakto. I-hold lang po. Tarong po sa mga essential activities po, ini po, IATF dated September 23, 21, IATF resolution number 140 dated September 23, 2021, nakalag po digdi in recognition with the constitutional mandate of the COMELEC, shall be considered APOR in the performance of their duties. And ini po mga aspirante na madirigde are also APOR for purposes of filing their COC. So allowed po sinda magdigdi. So konsiderato tabi sindang apor, huli tabi sa pag-filing COC.
nagsimba na po mismo. Nag-instituto po. Okay. Ang sa tuyang, kung magbago po ang Legazpi. Mhm. So, ano po yan to? So, Guidelines. Opo. Yan po. Opo. So, pag araw solo na lang sila, tapos apport po ang consideration nila. Okay po? Opo, so malinaw tabi yan. Pangapudan na lang tabi. Attorney, last tama. na lang. Pangapudan mo sa madlang people. Mhm, Sa ngunyan. mga maparehistro, sa kamapile kan COC. Ang pangapudan ko po, asal po mag-file ka po hindi, kompleto po. Pero pwede kita may bayan na mag-ditas din ni ako ang sa indong COC dahil kulang. So, ito yung pinakompleto po ang forma. Bago magdigdi, pahiling na po muna sa muya, may pre-checking para po di kita mabuyo. So, yan ang pangabudan ko sa mga file sa COC. Maagi po kita sa health protocol. Maging totoo po kita, maging honesto po kita itatanong kung may namamati kita o day. Kasi punta po, always be safe. Dahil po kita magduwa-duwa na pwede man po mag-file si COC sa pamamagitan po attorney in fact. Kung may namati ka mo, i-authorize na lang po ninyo. Opo. Salamat tabi, Attorney Maria Aurea Bubunaw. Diyan tabi ang sa tuya tabi Mabuhay po partner ka, na mahigos na Comelec officer diyan tabi isa At Comelec saka Albay. ready for me na magpa-interview. Salamat tabi, Attorney. Bye-bye. Ayan, Alright, partner. mga tugang, yan po tandaan nito, yan, sabi mismo yan kang Comelec. Tamili, may nadangog ka muna extension, nagluya da so tawo mo yan. Masurusuan na naman dahil mga pizza 28. Mga pitsa 28, 29, sagkod 30. Duman naman da sa mga mapile kan COC, make it sure na kumplito an sa indong mga COC. Correct. Pangarig dahil nagkakaproblema duman sa Comelec. Yo. Kaya ito man na nag-aaral at partner na surun doon, dahil naka mo mag-alat sundoon. Ay, hanap buhay nga niyang partner. Salang hanap Dahil taman buhay. mabasol ang mga Alam mo, partner, mga butantingon niya. ngunyan sa naman niyan, ay pag-abot kan panahon, pag igwa naman sindang Kaya, nagustuhan sa mga lideratong hali na ibinugtak ninda. Hali na mismo partner sa imong tataramo, nangunyan man sa na yan. Oh. Kaya pigsasamantalan nila, nangunyan man sa nangani yan. Oy, partner! Dahil kung daing mga laban partner, daing man kinagsusundo, Correct. daing man kinagpapacheck-in do, joy, daing man di kinagpapaburger. kang araw kayo ng sistema, partner, dahil ka mo mambasol sa abot kan panahon, na dahil nando Boss Nico, nagustuhan, ang mga pag ginigibukan daing sa ito, laban, mga ibinoto. halimbawa sa sarong banwaan or sa sarong syudad, pag daing laban, wala man dyan kinagpapasundo. Warang talent free sa nagpaparehistro. Garuman sa Pero, yan. pag matindingan ni ang laban, ngaya may bago tapos bay dati, Aha. ha? Araw kayan, partner kan. Ay, partner, nag-aalatan mga butante. Isa daw ngayang maabot na sundo. Paniruan pala ng dating. Isa daw ngayon. Tapos, kung kukumpara yan, Ah. kung 2-piece chicken o 1-piece chicken lang ang isa-serve sa ila. Pagkuhan. Tapos, Oh, talent pa. igwa pa yan, partner, na pigasabi na pabalon, pauli. Yan, pauli pa. Nagigirumduman ko, partner, sa mga butante sa isla. Di ba? Oh, daing iyang biyahe ngunyan, ang mga Motorboat. motorboat. Solamente, ang mapasiring sana. So, service So, niya. ganon lang, partner. Kaya, Real talk. Aram mo, kita mga tugang, dahil na kita digdi magpara ipokrito. Inipig-restoryahan ta. Pinag-uusapan natin ito kasi ito talaga ang Realidad. Ito talaga ang realidad. Ito talaga ang Pilipinas. Correct. Pero pag irumdum ni tabi sa inyong mga Pero kapson, hindi na. Maski si isa-isa doon magpa-chicken joy, magpabalon pa uli. Pag abot kang panahon, piliun nindo so talagang tunay. tama. Nakasalalay pa din tabi sa inyong mga kaaksyon kung sisay an maray na Kung sailing magiging nindo. leader kan sa Kung indong sailing nindo. lokalidad, banwaan, munisipyo o Kung syudad. sailing nindo marayan bago, di bago. Kung marayang dati, Bala ka mo. bala ka mo. Basta ang desisyon nakasalalay sa indong mga Basta si kamot. partner, bago. Bago ako, ika. Ah? Saan ka? Ay, isipan ko pa. Mapasundo ka man? Ay, natural. Basta grabe. sana. Ako partner, maski di ako sundoon. Ay, di. Duman ako sa bago. mapasundo ako. Basta yan mga kaksyon. An kwarta sa bulsa, an boto sa balota. Ay, bako sa bulsa. Ano? Habo ako sa bulsaan ko. Saan mo ilalaag? Sa sako. Grabe na Sako. ako lulong yan, partner. Pag sa bulsa, diit yan. Pasan mo. Sako. Mga tindi, Santa Claus ang hapon sa imo. Ayan. Dahil man, pakonsuelo mo lang yan ni partner. Aron nito. Basa muna kita, partner, ni mga comments. Sige. Sige, digdi. Sabi ni Mary Ann Magarata, ako Bicol Party List man giraray ako. Good afternoon po, sir ko. Sa mga staff po, sabi ni Jericho Banga, Jarlan Banga man, good afternoon, ako pala si Jarlan.
grade 11 pagagapo Daragalbay. Good PM, Mr. Siram. Sabi ni Kuang Kang Taplakon, Aimee. Ma'am Good morning, Aimee. Present na tabi kami dito Taplakon. Maray na paghahapon tabi sa St. Lucie. Uni ang magayon kong na-receive na. Ana May Punil Pardines, nakatutok man. Good afternoon, tabi. Glenn Ayun ba? Daniela Orlane Pio. Ay, ni, pwedeng magparehistro na ako. Ano yan? Nata yan. Good afternoon po. Mga 4 PM po release ng check. Bakuna. Ano ko na po nag-uutik ako basa ha? Good afternoon po, mga 4 p.m. po. Yung Maparehistro na ako. Ay, talaga, iba talaga. Bako lang cash. Check it. Mapapadi. Wala ka na. Sige, partners, sa to yung pagbuwalta. Oy, Ano ba nangyayari? manila baka isip po dito sa kumilik. Di ba ko ini? Daiman. Ba manini? Racket ini ni Mr. Siram. Aramilo si Mr. Seram. Raketero. Raketero. Ako dati mo na raketera. Sa to yung pagbuwalta, partner. Namawasan ng racket tungkol yan. Kaya bala, partner, sa to yung pagbuwalta. Anong mangyayari? Kaya pala si Kim, medyo malakaw-lakaw na sa agad. Pero gusto mo ganyan mag-racket. Tapos kayo, saan ka? Magum ka na? O anong buwan? Dahil, may agom na yan. Actually, bago ni bunyag gani, so akin niya ka nakaging bulan. Ika talaga, perang aldaw sa nakalingaw ka naman tulos. Sige. Sa to yung pagbalik, partner, ano ang mangyayari? Mabasa kita kan mga comment ninda. Mapatagiti kita ng tablet. Asin kas. Ang tablet sa nakamo, babalik pa ang tabang. Ora mismo. Puun kaidto sa Gudgunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Po pala si Alfred Dundon, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay
Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Derliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklalong po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, party list asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na nagkamang kamo digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa Gudgunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang Ora mismo, ora mismo, tabang. Yaw na kita digdi, partner. Partner! Oh, Ano itong pagsasabi mo? ay nag-irestoryahan manungod sa pagtama. Pagtama sa... Loto. Pag nagtama ka sa loto, anong gigibuhon mo? Pag nagtama ko sa loto, siyempre, tabang ka sa mga nangangaipo. Tapos, So mga kaiwal mo, dumanon mo. yan. Diyan ako sa iyong minabilib, partner. Pero ang kaiwal mo, Sangon yan? Ah. Di ko aram. Ako day man akong kaiwal. Hindi akong kaiwal ninda ako. kaya dahil ka papaganahon. Kasi dahil ka ang kaiwal. Ako, ako tatao partner magtanim ng sama ng loob. Di Kasi ba, Lucinda? Ako nagtutubod na Di pag ba, nagtatanim ka ng Lucinda? sama ng loob at galit, day ka makakamove on. Correct. Day ka makakadiskarte nin tama. Ang pinakamagandang panuntunan sa buhay, simple lang partner. Tinuro ko ini sa imo. Iyo. Di baling Di baling. maging masama kayo sa akin, basta ako naging Maray mabuti sa sa imo. inyo. Yan. Yung baga, kasi you can never please Bala ka na. everybody. Oo. Maski pa anong gibo mo nin maray, kung maraot ang pagilingin na sa imo. At saka, bako man ko yan partner makangalas na may magalit sa atin. Kasi primero, bako man kitang perfect. Tao Correct. lang din tayo. Ikaduwa, Anong malay ko kung sailing ko maray na sa ugali ko, ito pala, pagiling kan iba, maraot pala ng ugali ko. tapos isa man baga kita. Sa pagiling kan magurang ko, gwapo ako, ito pala, sa pagiling kan iba, pangit ako. Pero pangiling ko sa imo, gwapo ka man talaga. Ay, talagang madihon ta ka mo talaga. Mga ka-action, ganyan tabi kay Bantan, maswerteng winner. Ning tablet ka nakaaging Una episode. kuluto na. Ha? Una kuluto. Dahil pa? Tablet. Oo, Sige. kasi dahil mo kita nagpapatayan ng Lotto Igdi Partner. Tablet ang pinapanaon ni Congressman Saldi. Maray na pagkahapon, Donabel Nieba Musa. Naalala ko ang pangalan niya, partner. Donabel Nieba Nieba Musa. Musa. Taga-sain ka. Taga-taladong Kamalig Alba. Taladong! Taladong. Taga dito sa lugar ni Kagawad Iba Navarro. Iyo. Yan. Aramon. Duman sa lugar ni Kapitan na Kuda ko na sala, Nuarin. Nuarin. Yan. Nuwarin. Tapos taga-taladong may balay dito sa Munan Sira Tapiding. Aramon. Amo, si Tapiding. Rapas kaya yan. Kilala mo si Tapiding. Yan. Si sayang kay Van mo pagpasiring dig. Pag magsakat ka duman sa barangay ninda, barangay Mina. Iyo. Ay, kabisado ko dito ang mga pamilya Lucila. Ala aramon. Ala aramon mo da Pag atabi. digdi ka naman sa may parting ko yan, barangay Kumon. Ayo. Tapos Kutmon, Del Rosario. Ano Pag pa digdi kaya? ka naman, barangay Sulong. Pag Sulong, Katangning Kalabidungan, Kamalig. Kalabidungan, tapos Kagiba. Marapason. Ano yan? Walking Pag walking magdiretso ka mapa. naman duman, partner, Kitinday. Sa may Kitinday. parting ito, digdi Yes. Manila, pasiring na Karaimi, Taplakon, duman sa may mga lugar na ito. Talaga. Ano ang gamit mo para Diyan makantos ka duman? Diyan ako nag-practice ng Parkour. parkour sa Kamalig.
Nagigilok ang bisita ta sa imo, partner. Marabas kaya talaga yan. Pero basun talaga. Kaya pwede na yun magdalaga na congressman. Pwede na. Pwede na. Ako? Ara mo partner na Di ba? habo kong maging congressman. Parkour party list. Bako. Ano? Mas masaya ako na nagpo-programa ako digdi na nagiging instrumento kita kang pagtabang ni Congressman Saldi. Tama. Diyan ako partner sa imo, Mina. Saludo. Anyway, balik kita sa tuyang Taara mo winner. partner kung magdalaga naman ako, baka ariglo naman ako. Ako naman ng parang brother. Inda ka, nakakaulakit ka partner. Nagigilok sa tuyang guest. Pero ang edad mo, Donabel. 20 years old May po. bata ka na. Iyo. Pila? Isa lang. Asa lang. Anong pangalan? Secret. Sige. Taga-said man, taga-said. Natatig secret. Dahil pa Taga pwede sa saan? indo. Taga Dahil saan? para. Di pa ta, di pa man ayong trabaho. Day pang trabaho. Pero tigiba mo na sa indo, dahil pa. Iyo na. O, di okay lang. Taga-said, taga-said. Taga Baligang lang. Taga-baligang. Baligang Ang talaga. baligang iyan sa tiglulugo na may asin. Ayo. Pagkaan nito. Protas yan to. Ang ngunyan tabi. Kay ba mo dyan? Kay ba mo dyan? Di man. Day man. Si say kay ba mo pagpaig di? Wala man. Sulo ka lang. Mara tayo ka nawara. Di ba? Anong grade ka na? Third year college po. Sain? Sa BU. Anong Sabi pick yun. ko ka mong kurso? Electronics tech po. Oy. Yugod mo ha? Electronics? Nagdudur difference ining ilaw may. Pwedeng i-repair mo madali? Electronics. Ilaw. Kaya mo yan ang mga Kaya araw mo na yan yan? ang ilaw? Di ba? Ano ang mga na-testing mo ng Di ba nagdudur naayos mo? difference ang ilaw tadig dikon minsan? Bago ka makaklaim mo kang tablet, pagkatapos kang programa at syan, Ayuson mo. tapos i-charge mo Ano ng mga gadget? Gadget ba na irahe mo? Di pa man kami sa gadget. Kabalik ka na naman sa gadget. Gadget na kita kasudma. Gadget ka na naman mo yan. Ano nga ni? Kasi electronic. Siguro nag-order kang gadget. Dahil kasi gadget ang nagurulayan. Dahil Kasod mo. electronics. Ayun naman mo yan. Electronics, di ba? Opo. Ano ang kaya mong ayuson? Ano mga pigkakalikot mo na? Ni sirang radyo. Oh, radyo. Tigpa linda, tigpa buksan. So boyfriend mo, kinalikot mo na? Dai. Ah. Grabe ya. Sirang payo kaya mo. Ay, dai ya. Dahil. Pag sirang pa, di na ya. Dahil naman. Dahil ka ng pag-asa, partner. Ako? Kaya baga nagsayo man na. Grabe na ang linibot ko dyan ng masinsap. Pati masinsap na kasarayo mo. Ara mo na. Dahil ng pure. Dahil na, dahil nga kayang pakuha na yun. Medyo kimi-kimi ngayon eh. Medyo tinamaan country na. Ay, Anong pagmasing mo niya? Nakampang mo ang sarong. Sarong may, may diet. ay, maligaon. Maligaon. Iyo. Dahil mo pag-expect na arog kayo niya yan sa ang mga mga. taram-taram mo maligaw niyan. At sangkan, may inlove ka sa kuya. Kadaklan nagapara ulog-ulog sa kuya. Na-inlove sa kuya. Kaya lang, dahil na pwede. Pero nailig mo, partner, nagkikiyat siya sa imo kanina pa. Nagkikiyat siya sa imo. Baka may kuwan man sana. May Medyo, katarata, may diferensya ang mata, man. Pero, kung kaedad mo si partner, okay man sa imo. Iyo man. ay, Ay! may problema ka nini. Sa mata. Dahil man, bako man. Bako man. Okay sa kuya. Ako dahil okay sa imo. Ay. Dahil siya okay kasi Medyo ano man siya, taken na. Ako yan na. May Pero igo kami dyan na searching. Dahil mo ang Carabao. So, Carabao baga. Ang Carabao, pigmarkahan kan so nagbabagang bakal. Oo. Di ba? Pang tatak, Dahil pang di libre. tatakan. Mainit ito. Ako minarkahan na ako. Ay, wow. Igo kami dyan na Gusto mo i-searching. mailingan markayo? Partner! Ito mo na nga, nito may kaibang ta dyan na searching hanggang ngunyan. Une. Pero may boyfriend ka na de. Pero okay lang sa imo kung kasi day ka pa man baga taken ka na pero ready to mingle ka pa man ganaray. Hindi ka talaga partner. Partner, di mo magparatindaran na may boyfriend na. Dahil nga ni, para boyfriend pa sana. Ika partner, anapods kan mga style mong yan, devil's advocate. Ako, pigatawan ko man lang siya. In kaso madipisilan Sabi ko, siya. pigduduro demonyo mo. In kaso madipisilan siya sa iyang boyfriend, igwang mapaugma sa iya. Gusto mo mabisto. Ay, buwa ka dyan yung iririto. Tayo nga ni. Sige. Naiirak na ako kaning sa tuyang pag-iriba. Sabi mo, dali-dali untay ni. Yaon dyan. Nagaparkour pa. Nagaparkour. Pero gusto mo makabisto? Dahil na. Dahil Abo. ta, Dahil siya- takot ang suboy pa rin dyan kunyan rin, Dahil siya mami. interesado. Sorry tabi, Mark, ha? Ako ko tana, pigay buko ang gabos ang aning matabangan, Mika.
Daymon kay po ni Mark. Aram mo si Mark, pantasya ngunyang kang kadakol-dakol na mga kulyala. Ay, sus, kaya amo mo. May Amo mo. na, may Di, na. magsisisi ka. Kaya lang si Ayun, Mark dalasan. pihikan. Choosy. No. Igwa pa dyan na saro. Pero may naka-jacket. Ang gusto ni Mark, mga kawangis ni Ivana Alawi. Ayan. Si Mark, ano siya, tipo nin mga Japanese. Utong saro, atlet, palarong pambansa yon. Palarong pambansa. Abo mo pa, abo mo. Ay, abo. Abo niya talaga, pasensya tabi ka mo. Talagang ginibukuan gabos ko kakayahan. So pag iriba ta dyan na nagkakaong ki mga out-out, sultiro pa ito o may agum na? Dahil na, may agom na ito, may agum. partner. Aki ito ni kapitan. Kaya day ka na ka to. Ha? Alaya. Ayayan. Saro kuta na, mahilig ito sa kuratsa. Ah. Oh, itong saro na Ay, maputi-puti. delikado yan. Alam mo, Miss Russell, alam mo? Pag ikaw ay may asawa or syota na doktor, alam nila kung paano ka iniksyonan ng hindi ka na... Patigmaok. Oo. Kaya baga, Delikado mabuto na yan. baga ngunyan. Kang the moment na diniklara partner na Yung certified doctor na. Iniksyonan ka baga nung para kang malambot palagi. Oo. So, pasaway ka. Nanti-chicks ka pa. Umulmong ka sa nadigdi. Ito na, Oh. pak! O, di kang malambot. Mara na. Stay put ka sana. Malambot. Kaya, mabuto na baga ngunyan. Kung malambot dito, di malambot sa buong katawan. Siyempre, garo man sana yan partner pag mabuhok duman maawot sa maawot duman sa syudad. At tama, Hindi ko aram yan. mas matawo sa kabuldan. Iya, di ba? Matawad sa syudad, matawad sa kapupundan. Okay, digli kita sa tablet, balik kita sa tablet, konsensya kita na mapanuman. Ano masasabi mo? Regalo yan ni Yan sa'yo mo ni Congressman Congressman Saldi. Saldi ko. Nyaon dyan si Congressman Saldi. Dahil ka lang magdiretso duman sa likod. Yan Tabako dyan yan si si Congressman. Diyan ka lang, Ano diretso ang ka lang. masasabi mo? Narigaluhan ka. Kung di ka pa narigaluhan kan boyfriend mo ng tablet, si Congressman Saldi ko narigaluhan ka ng tablet. Ayan. Ang ano niya partner, ayan. Salamat po kay Kong Saldico, tas kay Alfredo Pido Garbin, tas sa Action Call Center, tas Si Kong sa Pido, dakula ang... Puso. Yan! Ayos! Asin, si Kong Pido, dakulaan! Wala ka na, ika na. Ako na ko kaya ito sabihon. Oh, may dakulang! May dakulang! Auto! Ay. Auto. Ano ba ang pwedeng dakulang kung may mailing kay Kong Pido? Yan. Ano? Dahil man, bako man dakulang bado ni Kong Pido, tapit, baga Pit pirmi baga, may dakulang puso, asin may dakulang Buhay. buhay. Diditan! Diditan! Sige. Sige na, pasalamatan mo na. Nagaruglo. Salamat. Pwedeng sa agad ay nakitang mga trabaho. Ala ka dyan. Si Kong Pido, may dakula na ang puso, asin buhay. At siya magapudsuit sa Arlas, din nanindong na. Dahil, sige, go ahead. Salamat po kay Kong Pido Garbin, tas kay Saldico, tas sa Action Call Center, tas ako Bicol Party List, tas Tabang Ora mismo. O, may sarap ba mga pulsar mo? Ang ako Bicol, kasurog na? Katabang na. Ay, Katabang pa. Katabang pa. Ay! Ayos! O, anong mechanics pa lang para manggana ng tablet so iba man ang mga kapwa mo estudyante? I-like po ang page ng Action Call Center, tas mag-ano po sa live ninda perme, tas mag-comment po kung nyata gusto ninyong makatanggap ng tablet, tas mag-tag po ng FB friends or kapwa estudyante, tas i-share po ang ananda live. Salamat! Maliwanag yan, partner. Ayan, klarado. Aha. Okay. So, partner, may nanggana na kita. Igual na naman kita ngunya na hapunayin. Manggagana! Siya si... Wala, tayo sa pangaran. Ulitin ko! Ayan. Siya si... Maripe Perinya! Congratulations, Marife Perinya! O yan, sa iyan naging mensahe, basa! Yan, hindi ka na magbasa. Ayan. Third year college ka Aha, na. tatao ka na magbasa. Sige. Bako yan alabaon. Iyan lang na first yan lang. box. Ayan lang, ayan. Hanggang dyan. Sige. Diyos marahay na aga po sa Indo. Dakulaon po ang sakuyang pasasalamat na igwang oportunidad ni Siring Kaini na nagtatabang sa mga kapos asintios na mga estudyante sa satuyang banwaan. Ako po, sarong estudyante man na taga-tabako po. Ang sakuyang mga magurang parehas ng senior citizen.
Ang sakuyang ama sarong para padyak sa samong lugar asin ang sakuyang ina. Sa harong nasa na nin huli po tadsya diabetic asin may helang sa puso. Daray kang komplikasyon sa iyang diabetes. Nin huli ta pandemya dai na pwedeng magpadyak ang sakuyang ama. Kaya sobrang pagtios, minahagad ako ning tabang asin asistensya na ako saroman sa maswerteng aki asin estudyante na mabonot po kong sa indong programa para man matabangan ako sa sakuyang pagklase. Dakulaon na tabang ini para sa kuya, lalo na saro naman po akong first year college student na nagmamaot makatapos para sa sakuyang mga magurang para makatabang sa sainda. Diyos mabalus po. Yan. Ayan, daragen nyo partner. Amo. Daragen yung maray ang satuyang winner ngo niyan. Si Marife Pirinya. Congratulations, Marife! Paano yan makuha niya? May maapod sa imong Saptan Action Ko Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Ayun. Partner. Sige. Sige, sasamuyang pagbelta, partner. Oo. May manggagana naman in 1,000 pesos. Kaya teka mo mga ka-action magbutas, mabalik pa ang tabang. Ora mismo! Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po inyong benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan ko mga mahiling na kamo magma kamo salamat ini kulang benepisyo with this blessing with this testimonial sa mga change sa mga mahiling mas lalo kami maigos mamatawag ako sa tubig na ma-realisar matawan itulan para po maikot we want to focus po and dito aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malilim. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya.
lugod, padagos na manggiraray ini na magtaunin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaunan sa muyang pasasalamat is Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik ang tabang Ora mismo! Maray na pagkapon mo na, partner. Basa kita kan sa tuyang mga Sige, parang sige, tabay. basa. Hindi magpara kurulog ang both partner. Taya gusto man magpa-shout out. Si Jonalie nakatutok man ngunya na pagkahapon. Randy Bihirano maray na pagkahapon. Urual daw kami naghihiling. Salamat po. Maray na hapon po sa Indugabos. Ako po si Jessa Habana. Hali po sa Barangay Tagbong, Pili, Camarines Sur. Sabi yan ni Jessa na bale sa Bana. Si Sarsar. Oh, maray nga ni partner R. Anong pangaran? Sarsar. Palitan natin ng L. Sige daw, basa daw. Las. Nakikig ako, partner. Sar. Jessa, maray na hapon man. All the way dyan sa college. Ano yung iskulan, partner? Alawi, good. Si Biswa. Ayan, maray na pagkahapon tabi sa Indo. Alright. Ngunya na, ano yan? Paano kung ba? Iyo ba ito? Kaya nga ni. Kaya nga ni, ang ngaran niya, Sarsar. Maray na sana, Bakuel. Yan, O bueno, mapili naman kita kan sa tuyang maswerteng cash raffle winner. Sige daw! At sa tuyang maswerteng winner tabi, manggigikan, duman sa mga nag-comment kunyan sa tuyang 1,000 live pesos episode. ngunyan, ano? Yes. 1,000 ngunyan. Sa aga partner, Biyernes, 5,000 pesos na naman ang gaganahon kun sa tuyang maswerteng winner. Alam mo, mga kababayan, magsubaybay lang kamo pirmi sa programang Tabang Ora mismo ta. May mga aldaw din na pano kipagtaunin ayuda. May mga aldaw na talagang gulpi man ang nasusurpresa. Correct. Napapaugma. May mga aldaw na talagang labo-labo ang kurubrahan kang tablet. Tama. Pero oral daw may nanggaganang cash. Pero ka mo Tama. magsubaybay, ninhuli ta ini naiibang programa ini. Correct. May Ini ang- natabangan na kita, may napaugma, may nataon pa kita ng pag-asa. And siyempre, digdi, kuyan po na ididiseminar nin tama ang mga impormasyon. Halimbawa, aron kayo sa Comelec, so bago may nakaulit kita. Timely Kaya na mga ining- impormasyon. Ining programang ini dinisinyo ni Congressman Saldico para sa ang mga Bicolano will inform, naaraman ta kung ano ang mga latest na dapat ang tandaan, Tama. dapat ang asikaso. At the same time, may chance kita na manggana sa paagikan mga pakonsuelo digdi bilang ayuda po ni Congressman Saldico. Correct. Lalo na sa mga estudyante na nangangaipo kay tablet. Yes. So, maski maghapon ka mo maglakaw-lakaw dyan, dahil kung makasingkog di 1,000, bula Yeah. 5,000. Oo. Kaya digdi, napaugma na ka mo, natawan pa ka mo ng mga maray na impormasyon, asin, syempre, may chance pa ka mong mag-uli nin 1,000 sa good 5,000 pesos. Basta ituring hindi ining programang ini katabang na. Kasurong pa. Ako Bicol Party List. Ayaw ba Partner! daw, mahiwagang garapon. Garapon! Actually, ba ko na siya mahiwaga ang ngunyan? Bakit? Haday siyang nasa laog. Ah, Kalantad siya ngunyan. garapon! Garapon! Na may laman ng mga pangalan na maswerteng manggaganang ngunyan. Una ko ka ito, partner, ang sabi, pag pinato ka daw ng bato-batuhin mo ng tinapay. Oo. Una ko ka ito, literal. Kan mga grade 2 gayud ako. Na pag ginapo kanin... Batuhin ko ng tinapay. Problema, so tiyoon kan tatay ko, may tindahan na sari-sari store. Dahil ko nabubukasan, so tinapay, nasa laog kang garapon. Ginapo mo sa Ginapo garapon. ko pati sa garapon. Maisumon ka. Ludog sa kaklase ko. Pero ang pinaka dyan partner, bottom line, naukudan mo kung ano ang Bako, tinaram sa Biblia. Ang importante natupad ko, na pag binato ako ng bato, binato ko talaga ng tinapay. Nagkataon na nasa garapon. Kaman partner, may
naisugod ka. Ay, giway ko hanggang Pero ang garapon. pinaka talaga ka to, partner, binato ka, Nang bato. nakulugan ka, Mm. iba so naging epekto sa imo. Mm. Balikan mo nin karahayan. Diba? Pero dapat palang talaga pinirit ko. Pinasa ko na sugura kung ginawa ko sa Yan. tinapay. Okay, di. Pero yung at least, garapon. partner, nakabalos ka. Maiwagang garapon! Bako na pala Bang na iwaga. garapon sana. Garapon! Pasok! O, Kats, igapo mo daw. Baluan mo igapo. Bukol yan, Bukol partner. na, partner! Ulaon ko na. Uy, gakulon mo niyan. Aha. Okay, ito na. Maswerteng winner ko niyan. 09 75 75 437 437 9606. 9606. Taga-Tiwi. Taga-Tiwi. Tewe, saka may kamoteng puti. Okay, sige daw. Siya si Arian Burhal. Burhan. Okay, nagre-ring na, partner. Arian. Si Cheryl Pabericio man nakatutok. Maray na hapon tabi, Jerby Jos Orbiada. Maray na pagkahapon man. Taga Tuburan, Ligaw City. Okay, watching from Legazpi, sabi ni Cheryl Pabericio. Ay po, Miss Remy. Hello po. Hello man. Lisel Marie sa Pico, Pudawan. Maray na hapon sa Ma'am and Sir. Sir Saldico, sana mapili man po ako. Ayan. Shout out sa agum kong si Junalyn Belmonte. Ate, Ayan. birthday niya ngunyan. Happy birthday! Junalyn Belmonte, ate, birthday niya ngunyan. Wara sa nang handa, taparehas kami na trangkaso. Ngunyan, sabi ni Mark Anthony, ate. Claribel Olizia. Oy, may tao na. po. Oy, may tao na. Hello! Maray na hapon. Arian! May napon po. Ika si Arian? Iyo po. Si sayang boyfriend mo? Wala po. Wala. Pero anong edad mo, Arian? 21 po. 21. Legal age na, partner. Oo. Sige. Arian Burhal, tama? Apo. Saan ka dyan sa Tiwi? Sa Barangay Huron po. Barangay Huruan. Huruan Di, rayo. kabarangay mo si Chabasyon. Oo. Apo. So para tindang imos. Basyon, ano nga apelido ni Basyon? Tengkal? Oo, Oo. tingkal. Tengkal nga. Bakong tangkal. Ika nagsabi. Ano tabi ang pigigay mo mo niyan? Ano sa imong pinagkakabisihan? Minsan po nagkatay aragkan or nagalawag sa nindo. Nagatahi. Apo. Anong pigatahi mo? Kung minsan po, bado or shorts. Pagminsan, pagminsan ano? Wara. Nagsisimba ka man dyan sa Our Lady of Salvation sa Uruan. Iyo po. Okay. Aram mo salvation yun, ano? So, ngunyan, ano sa imo? Pigigay mo mo. Sabi mo bagay, ka nagtatahi. Ngunyan, nag-ano ka, nagdadalan. Iyo po. Okay. So, aram mo kung nata kami nag-upload sa imo. Ngunyan na pagkahapon. Dahil po, na nga ako po na surprise. Opo. Pero, pag nag-upload kami, ano ang sa imo, naglalaw tulo sa isip Kaya mo? kami nag-upload sa imo, gusto mi lang magkuyan, magkanta ka, ngunya na pagkahapon. Gusto mong magganta ka. Ano ang paborito mong kanta? Dahil mo tawagkan. Dahil sa paborito mo, mas kaya kita tao, anong paborito mong kanta? Lason mong halik po. Sige, sige. Sampol nga daw, sampol. Hindi mo ba tawagkan Dahil maski ba ko. Ari na parte naman ang paborito mo, sige na. Nahalingawan ko ano mo sa chorus. Maski anong araw, ano na sana, lupang hinirang. Lupang hinirang na sana. Dahil man, dahil niya talaga tuom. Arian! Nag-eskwela ka pa? Oy. Natag-arayong ka na Arian sa telepono. Aratin po. Arane. Nag-eskwela ka pa? Dahil na po, nagpundo na po. Nagpundo ka na. Nagpundo ka na. Gusto ko kuta na madangog ang sa imong boses magkanta. Maski ano kutang linya. Ano ibang talent mo maliban sa pagtahi? Magtanom or Magtanim ay di biro. Nagtatanim ka ng bala sa mga bag, Deman? Hindi po, sa mga gulay. Mga gulay. Di arani ka baga dyan sa Di simbahan. na! Na sana. Bahay kubo na lang. Kasi ang nagtatanong sa mga gulay. Sige, bahay kubo. Okay, sige. Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Nagdadalugdog na sa luwas. Ano yung kurata sa mga gulay? Sa mga gulay, sige. Padagos mo. Singkamas at talong. Uy! Sigarilyas at mani. Yan! Sitaw, bataw, patani. Yan. Pundol, patula.
opot kalabasa, at saka meron pa labanos mustasa. Okay na po. May nalingawang ka. May nalingawang ka naman. Lubi-lubi, di mo sinabay. Ang palaya, dahil mo sinabay. Ang palaya, tapos Okay. ano? Congratulations, Arian Burhal. Winner ka ng 1,000 pesos. Salamat po. Salamat po. Regalo yan sa imo ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa Action Bicol Party List at saka sa Tabang Ora mismo. Action Bicol Party List. Arian! Arian! Ako Bicol Party List. Yan! Ako Bicol Party Kay List. Congressman Saldico. Yan. Ayan. Apo. Salamat, Ay. Arian. Alaton mo may mapod sa imong staff kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na 1,000 pesos. Sige Congratulations. po. Maraming salamat po. Bye-bye. Bye-bye. Partner, duman sa Action mga ko, ib- Bicol, Action Action Bicol Party List. Partner, duman sa mga gustong manggana maning cash parehas ni Arian. Anong gigibuhon? Ayan, partner, sa mga mauot mo tabi dyan, manggana nin cash, araw kay Arian, kinakaipuan lang tabi nindong sunodon ang samuyang mechanics. Dapat tabi, 18 years old and above tabi ka mo. Siyempre pa, ilike tabi nindo ang samuyang official Facebook page. Tapos mag-comment tabi sa muyang live episode kung nata kinakaipuan nindong manggana. Dahil paglingawan, ibugtak ang sa indong telephone number as in magtag ning kapwa FB friends. The more, the better. Partner! Oy, duman naman sa mga nangangaipunin tabang. May mga problema. Ika naman, partner. Sa mga nangangaipunin tabang, may mga problema. Ano ang dapat nindang gibuhon, Ay, partner? di na ka mo magparahaloy. May problema ka mo. Sa iling nindo, may magiginibong tabang ang Ako Bicol Party Ayan, List or ang Action Co Center. May maitatabang si Congressman Saldico. Aha. Magsakay sa tricycle, sa jeep, maghabal-habal, magdigdi sa embarkadero. Tapos, Magdigdi sa Action Co Center. Tapos? May mga staff dyan kan Action Co Center na ma-entertain sa indo, interview ka mo kung ano ang sa indong problema. aha, tapos. Makakaabot yan kay Congressman So mga Saldico. dahil makadigdi, partner, ano Ay, dapat hindi gibuhon? ka mo. Kung hindi ka mo makadigdi, magbukas ka mo kan sa indong tablet, kan cellphone gadget, magduman ka mo sa Facebook page kan Action Co Center. Mag-agrangay ka mo duman. Padaranin do, may masimbag man dyan sa indo para asikasunan sa indong mga inagrangay. Dinhuli! Tangka mautan mga tugang kan sa tuyang padabang Congressman Saldico na may bulawan na puso, ang serbisyo kan Ako Bicol, ang Action Co Center, ang tabang ora mismo, maihatod sa mga kapwa ta Bicolano. Ayan! Matibay ang sakuyang partner. Maliwanag yan mga kaaksyon. Ganyan lang kasimple tabi. Ang dapat nindong gibuhon, tanganing kamong makahagad ning tabang or makarani. Digdi tabi sa samuyang programa. Tanganing ang sa indong agrangay, masolusyonan yan. Digdi sa tabang ora mismo sa paagi ni Congressman Saldico. Partner! Oh! Inabot na kita. Sige. Kan oras, tanganing kitang para mientras na magparam. Uy, nagpapabati muna. Asi nagpapasalamat an technical gen partner sa Radyo Oragon, maray na paghahapon kay Joko Diaz, Engineer Tope, Aidalya, Engineer Ed. Nakikidumamay kita kay Joko Diaz sa pagpaaram sa kinabangkan sa iyang panugangan. Ay, opo, condolence po tabi Joko Diaz sa pagpaaram tabi sa Ni kinabang. Papa ni Kanso ng- Kinaban, kan ni sa imong Vanessa. father-in-law. Alright, sige tabi. Ayan, siyempre man, si Kuya ano man, nagpapabati man. Sa tower partner kang Radyo Oragon, si Kuya George Balderrama. Sige. Alright, syempre pa tabi, nabot na kita kan oras ng aning kitang paramihan tras na magpaaram. Sa agaliwat aldaw nin Biyernes may manggagana nin 5,000 pesos. Kaya di ka mo maglingaw tabi, mag-tune in ka mo, magdangog asin magpartisipar. Kami ang sa indong nakairiba, dengi ba? Remy Araneta Mendones, and mga Salvador kan Bicolan. Ako po tabi, ang sa indong Mr. Siram Joshua Martinez. Salamat kan sa indong pagkatabay. God bless Bicolandia. Mabuhay. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, asin, salamat!